Camp Centurymi qinngulanernik radioaktiviusunik kemiiskinillu akulinnik eqqakkanik qimatsivigineqarnikuunerannik suliap akisussaaffigiumaneqannginnera pillugu nunatsinni Naalakkersuisut Naalagaaffiit Peqatigiinnut suliassanngortinneqarsinnaanera Danmarkimut aarlerisaarutigaat. Suliat ukiuni taama amerlatigisuni paamaarunneqarsimanera naammaginanngilaq. Sisamanngornermi Qanorooq nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq qulequtarisatsinnut tunngatillugu kingusinnerusukkut pulaartigissavarput. Allanittaaq aamma nutaarsiassaateqarpugut, isiginnaarluarisi. Siullermilli allarluinnarmik sammisaqaqqaassaagut. NunaMinerals akiliisinnaajunnaaqqiivoq. Pisortaasimasoq Ole Kristiansen akiliisinnaajunnaartutut nalunaarutiginnittuuvoq. Tamannalu Nunatta Eqqartuussisuuneqarfiata ippassaq suliaraa. NunaMinerals siornaak januaarimi suliffeqarfittut ingerlanerlulersimanini peqqutigalugu matoqqajaanini nalunaarutigaa. Suliffeqarfiulli annaannissaanut periarfissanik misissuisoqaqattaarsimagaluarpoq. Iluatsinngimmat aasaq juulip aallaqqaataani akiliisinnaajunnaarpoq. Tassanili suliassanngorteqqinneqarpoq NunaMineralsilu annaannissaanut periarfissiisoqarluni. Tamanna iluatsitsinerusimanngilaq, paasinarsivormi akiliisinnaajunnaarnissaq pinngitsoortinniarlugu NunaMineralsip akiligassaqarfii isumaqatigiissuteqarfigineqarsimanngitsut. Soorunami ajuusaarnarpoq akiliisinnaajunnaarnermut taamatut nalunaartoqarmat. Kisiannili aamma tamatta nalunngilarput piffissaq sivisooriarujussuaq NunaMineralsip suliaanut tunngasuni unittooqasoqarsimavoq, misissueqqissaarnermut tunngasut akuersissuteqarfiusut uninngasimapput. Taamaalilluni massakkut ajuusaarnaraluartut taama aallarteqqissinnaanermut immaqa periarfissaq aallartilermat taanna pitsaasutut isigineqarsinnaavoq. Taavalu qulequtarisatsinnut. Amerikamiut sakkutooqarfittut 1950-ikkunni sanaartorfigisimasaminni Camp Centurymi qinngulanernik radioaktiviusunik allaallumi PCB-nik akulinnik nunatsinnut ulorianarluinnartumik kinguneqarsinnaasunik qimatsiinnarsimanerat danskit naalakkersuisuisa qanoq iliuuseqarfiginngippassuk nunatsinni naalakkersuisut Naalagaaffiit Peqatigiinnut suliassanngortitsinissartik ualilluinnartoq tusagassiortunik katersortitsinerminni oqaatigaat. Piffissalerujussuunnginnatta. Nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq danskit nunanut allanut tunngasunut ministeriat Kristian Jensen peqatigalugu Camp Century pillugu tusagassiortunik katersortitsipput. Vittus Qujaukitsup danskit oqartussaasuinut eqqakkat piiarneqarnissaannik qanoq iliuuseqartoqarnissaanik siusinnerusukkulli noqqaassuteqarpoq. Amerikamiulli sakkutooqarfigisimasaanni mingutsitsinerup annertussusianik misissuisoqaqqaassasoq danskit oqartussaasuinit akissuteqarfigineqarpoq. Misissuineq qaqugu naammassineqassanersoq nunanut allanut ministerip erseqqissumik oqaaseqarfigisinnaannginnerarpaa. Taamaattorli nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisup Vittus Qujaukitsup saliisoqartariaqarnera sakkortuumik piumasaraa. Tamannami malinneqanngippat Nunatta Naalagaaffiit Peqatigiinnut suliassanngortitsinissaa pisariaqalersinnaasoq nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisoq tusagassiortunut katersortitsinermi oqarpoq. Nalilersoqqaartariaqarparput kisianni miserratigineqarsinnaanngilaq inuit pisinnaatitaaffii eqqartorneqartillugit suliat ukiuni taama amerlatigisuni paamaarunneqarsimanera naammaginanngilaq. Aamma Inatsisartuniit oqariartuutaasoq ersarippoq killiffipput naammaginanngilaq. Danskilli nunanut allanut ministeriat Kristian Jensen saliinissamik neriorsuinngilaq. Camp Centurymili misissuisoqaqqaassasoq oqaatigaa. Grønland kan regne med, at Danmark vil lave en Kalaallit Nunaata naatsorsuutigisinnaavaa Danmark misissuiumaartoq suut tamaasa qulaajarneqaqqaarlugit. Taassumalu kingorna ataatsimoorluni iliuusissat suuneri isummerfigalugit. Kalaallit Nunaanni avatangiisit innuttaasullu aarlerinartumik atugaqartinnginnissaat anguniarlugu Taassuma kingorna aalajangiinerit pisariaqartut ataatsimoorluta isummerfigiumaarpagut. At miljøet og borgerne i Grønland ikke lever med en risiko. Amerikamiut sakkutooqarfittut sanasimasaraluat Camp Century sunaana? Camp Centuryp suuneranik tunngasoq ilanngutassiaq takulaariartigu. Camp Century. Camp Century uaniippoq. Thule. 1958-imi sanaartorneqalerpoq. A series of undercuts. Sermimiit 35 meterisut ititsigusumiippoq. And at the top. The continuous Missilinut 600-nut inissisimaffiusussatut sananeqarluni. To protect us. Carefully separated from Qinngulanernik, radioaktiviusunik, kemiskinillu akulinnik eqqakkanik qimatsiffigineqarnikuuvoq. Grams of uranium-235. PCB for one. PCB tassa avatangiisinut ulorianarluinnartunik akulik qanoq annertutigisoq qimanneqarsimanersoq ilisimaneqanngilaq. PCBs. PCB-li Camp Centurymiittoq ilisimaneqarpoq. We know that there are about 9,000 to Camp Centurymi 9.200 tonsit missaannik oqimaassusilinnik qimaannakkanik igitaqartoq ilisimavarput. Igitallu taakku assersuutigalugu procentimik ataasiinnannguamilluunniit PCB-qarpata, taava PCB angivoq. And a complex of support facilities. Sakkutooqarfik tassa Camp Century Amerikkarmiunit 1966-imi qimanneqarpoq. Silaannaap kiatsikkiartornera malillugu sakkutooqarfiusimasup 2090-imi saqqummernissaa naatsorsuutigineqarpoq. Saqqumminnginneranili iliuuseqartoqarnissaa ilisimatuumit innersuussutigineqarpoq. Meltwater from the surface will probably percolate down through Sermip qaavata aannera sermip iluanut sitsiutissaaq. Ernullu Camp Century aqqusaarlugu taassuma saqqummernissaa sioqquteqalugu tassani akuutissat kuugutissavai. One of our proudest. York Universitymi ilisimatooq William Goldganip ilanngullugu oqaatigaa igitat sermermit saqqummeralissappata tamakkua qanoq piiarnissaat ilisimaneqareersoq. Tamannali politikkikkut isumaqatigiissutigineqartussaasoq oqaatigalugu. Nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq isumaqatigiissuteqarfigigaluarparput, sulili isinngilaq. Taamaammat naatsunut ingerlaqqiinnariarta. Anaq pillugu nuannersumik oqaluttuarsinnaaneq qaqutigooraluartoq nuannersumik oqaluttuarilaassavarput. Timmissammi anaat silap kiatsikkiartorneranut annikikkaluamik pinaveersaartitseqataasut paasineqarpoq. Anammi ammoniakkimik akoqarluartut silaannarmik nillarseeqataapput. Taamatullu Issittoq nillarsersinnaagaat science.com allaaserisaqarpoq. Aasakkut ukiukkullu nalunaaquttap akunnermik ataatsimik nikisinneqartarunnaarnissaanut attaviitsup Per Rosing Petersenip inatsisissatut siunnersuutaa Inatsisartuni amerlanerussuteqartut itigartitsissutigaat. EU-mi misissuinerit takutimmassuk nalunaaquttap nikisinneqarnera peqqissutsimut ajoqutaasanngitsoq itigartitsisoqarpoq. Pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittut pisortanit ikiorneqarnissaminnik sumiginnagaasimasut ikiorsarneqarnialerput. Pinerluttunik Isumaginnittoqarfimmit, Kommuneqarfik Sermersuumit aamma Namminersorlutik Oqartussaniit suleqatigiinnissaq isumaqatigiissutigineqarpoq. Pingasunngormat ataatsimeereerlutik pineqaatissinneqarsimasut ikiorserneqartannginnerat iliuuseqarfiginialerpaat. Mødet handlede om Pineqaatissinneqarnikut katsorsartinnissaat ataatsimiinnitsinni qulequtarivarput. Katsorsartittalernissamullu neqerooruteqartalernissaq pilersaarusiorneqartussanngorpoq. Jamen, på mødet har vi snakket rundt om Ataatsimiinnitsinni ajornartorsiut eqqartorparput, siunissamullu pilersaarusiorpugut qanoq piviusunngortissinnaanerlugu, taavalu tamatta ataatsimut siunnersuusiussalluta. Inuusuttut pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmut uteqqiasartut Qanoruumi piffissami kingullermi sammivagut. Ikiorneqarneq ajorput ingerlariaqqiffissamik Tassani imalersuartarlutik, pinerloqattaarlutik, uteqattaarlutik, pinerloqattaarlutik, uteqattaarlutik. Pissutigalugu ikiorneqarnagit. Pineqaatissinneqarsimasullu sumiginnarneqartarnerat ilisimatusartup aamma naqissuserpaa. Men også, at man ikke glemmer dem, der kommer i anstalt, fordi det er Pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfiit pineqaatissinneqarsimasunut inuiaqatigiinnit eqqaavittut isigineqartarnerat maluginiarneqarsinnaavoq. Pineqaatissinneqarpata taqqamungalu inissinneqarpata inuiaqatigiinnit katataareertutullusooq nalilerneqartarlutik. Pineqaatissinneqarsimasunullu katsorsaasalernissaq kommunip pinerluttunik isumaginnittoqarfiup Namminersorlutillu Oqartussat ataatsimiissutigeqqissavaat. Hvad er rammerne egentlig? Pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittut katsorsartinnissaminnut periarfissaqalissappata sinaakkutissat suunersut eqqartorpavut. Tamannali ataatsimiissutigissavarput. Pineqaatissinneqarsimasut ikiorneqartalernissaannut aningaasaliisartussat suminngaanniissanersut ataatsimiissutigisaqattaareerunikkit ukioq nutaami 2017-imi upernaakkut inerniliinissartik naatsorsuutigaat. Taavalu nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq tamassa. Uani tassa Camp Century sammisussaavarput. Uani ilanngutassiami takoriikkatsinni tusarparput danskit nunanut allanut ministeriata misissuinissaq siulliunniaraa. Sooruna tamanna utaqqeqqaarneqarnianngitsoq? Isumaqarpunga uani ullumi danskit nunanut allanut ministeriata oqaloqatigiinnerani apeqqutit nukinginnartut arlalippassuit sammivagut Pituffimmut kiffartuussinissamut isumaqatigiissut taavalu Amerikkarmiut sakkutooqarfigisimasaasa qimatat salinneqarnissaannut tunngatillugu qanoq annertutigisumik mingutsitsisoqarsimanera Naalakkersuisuni kissaatigivarput piaartumik kinguarsaasoqarnani misissuiffigineqassasoq paasiniassagatsigu sunik mingutsitaqartoqarnersoq, qanoq annertutigisumik mingutsitsisoqarnersoq, taakkulu peqqissutsitsinnut allatigullu navianartorsiortitsippata paasiniassagatsigu avatangiisinut pinngortitamut inunnut uumasunullu qanoq navianartiginersoq ilisimasariaqaratsigu. Uani tassa saliisoqanngippat FN-imut suliap tunniunnissaa allaat aarlerisaarutigaat. Danskit ministeriata oqaatigereerpaa tassa Danmarkip Kalaallit Nunaatalu akornanni suleqatigiittoqassasoq saliinissaq misissuinissarlu eqqarsaatigalugu. Tamanna naammappa? Isumaqarpunga uani Naalakkersuisut periarfissartik ammatikkaat aamma oqaloqatigiinnerni pitsaasumik angusaqarsinnaaneq taanna anguneqarsinnaapput soorunami allanut susassaqarfinnut nunani tamalaani maalaarfigineqarsinnaasunut taakku periarfissat aallaqqaammut tunuarsimaarutigissavagut, aaqqiissuteqartoqarnissaa taanna kissaatigaarput. Kisianni naluneqanngitsutut uani nunatta Danmarkillu akornanni kisimi pissutsit sammineqanngillat, tassami pingaarutilerujussuarmik USA tassani inissisimavoq minnerunngitsumik akisussaaffiup inissiiffigineqarnissaanut aammalu aningaasatigut nammatassat eqqarsaatigalugit Danmarki kisimiilluni uani akisussaanngilaq. Tassami sakkutooqarfeqarneq pillugu ukiuni 75-ini kingullerni sakkutooqarfeqarsimasoq tassaammat USA, taamaattumik uani peqqissaartumik paasisariaqarparput akisussaaffik qanoq agguataarsimanersoq aammalu suut aallaavigalugit taamatut pisussaaffiit aggulussimaneri ilisimaqqissaartariaqaratsigu. Aa. Uani taariarakku akisussaaffik illit isumanni maannangaaq akisussaaffik kikkunniippa? Uanga akisussaaffimmik inuttalersuinianngilanga, siullermik erseqqissumik paasisariaqarparput mingutsitsineq sunaanersoq. Apeqqut taava tullinnguukkumaarpoq kiap akisussaaffigineraa taanna soorunami qulaajaanerni assigiinngitsunik taanna tikinneqartussaassammat tikillarumaarparput, kisianni paasisariaqarparput mingutsitsineq qanoq annertutiginersoq aammalu qaqugu misissuineq ingerlanneqassanersoq, taamaasilluta saliisoqarnissaanut apeqqutip tikinneqarnerani taamaasilluta aamma suliassaq qanoq imaannaanngitsiginera tassuunakkut kisitsisitalerlugu takusinnaalertussaassagatsigu, taamaattumik suliassat ullumi oqaloqatigiinnitsinni naammasseqqajanngitsut amerlasoorujussuupput. Yes. Nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Qujan. Avannarpartissaagut, tassalu Upernavimmut. Upernaviup umiarsualiviani puttasoqarniarneq siornali ajornartorsiutaavoq. Upernavik 1078-inik innuttaqarpoq, nunaqarfiinilu qulingiluaasuni inuit 1679 najugaqartut Kalaallit Nunaanni Naatsorsueqqissaartarfiup nittartagaani atuarneqarsinnaavoq. Upernavimmi nunaqarfigisaanilu aalisarneq aalisakkanillu tunisassiorneq tassaapput inuussutissarsiutit pingaarnersaat. Umiarsualivimmili kommunip puttasui siorna aserorput. Puttasoqannginneralu atuisunut ilungersunartoq innuttaasut oqaluttuarput. Upernaviup umiarsualivianiit inuit aallarniartut tikittullumi aalassarittariaqarput. Tassa ulorianarpoq. Ataasiarluta misigereerparput nakkartoqartoq. Utoqqaat paarngorlutik Sissiukkakkut qaqinniarsuartut siumugassaasarput. Utoqqaat pitsorluttullu meeqqallu niuniaraangamik niuniapiloortartorujussuupput puttasoqannginneq pissutigalugu. Puttasut ima ittut siornatigut atorneqartarsimagaluartut atorsinnaajunnaarsimapput. Tassaqaluunniit ukua sivisungaatsiartumik atasinnaappat. Siorna ukialersumi silarlunnerani puttasut paaliartaa aamma ikaartarfippiaa aserorput. Juulip naajartulernerani ikaartarfinnit tikisitsisoqarpoq. Taava aajuna puttasunik ikkussuivigisartagat. Naatsorsuutigisamiilli angivallaarujussuartut puttasunut pioreersunut naleqqutinngitsut tikisinneqarsimapput. Tassa aajukua puttasorisavut, puttasoriniaraluakkagut. Piniartut aalisartullu eqqugaapput. Sammuatininnga tillugu qaqiniartarneq annamik tigummiitseqarluni oqimaattarpoq. Upernavimmi umiatsiaararsorlutik piniartut aalisartullu peqatigiiffianniit ilungersunartutut nalilerneqarpoq. Annertusiutaavoq pissutigalugu aalisartut piniartullu niuertoqartuaannarmik taamaammat puttasumik peqarnissaq pisariaqaraluarpoq. Nakkarnissaq annilaangassutigisarpiuk? Soorunami annilaangasaraluarpunga. Angallataatilillu kommunimut puttasoqalernissaanut noqqaassuteqarpoq. Upernarneraninngaanniit, imaqorneraninngaanniit, sikunissaata tungaanut imaluunniit imaappoq aalassassimalernerata tungaanut soorlu oktoberip tungaanut atasinneqarsinnaagaluartut. Aalisartuinnaanngillat puttasut aserornerannik eqqugaasut. Takornariammi umiarsuarsuarnik tikittut niuffissaqannginnamik niunatillu aallaqqiinnartarput. Tamannalu sanaluttartumit Timotheus Thorleifsenimit assorsuaq uggorineqarpoq. Takornariammi aningaasarsiorfigilluartaraluarpai. Sanaluttartoq Timotheus Thorleifsen ulappusileruttorpoq. Takornarianut tunisaqarluartaraluarpoq. Aasaq mannali arlaleriarluni pakatsisinneqarpoq. Takornariammi puttasoqanngimmat niusinnaasimanngillat. Illuanut kaajallikkama uterama aallarpoq. Kuattuntiuginat paasaraluarpanga tikittaqaraa. Aningaasat utoqqalinersiaanut tapertaalluarsinnaasut isertinneqanngitsoorput. Immaqa 5000 missaani aningaasarsimassagaluarpoq. 4000, 5000 missaani. Takornarianut tunisaqarnerpaasaraluarpoq. Ukua maani aatsaannguaq takusatit taakkua affai tuneraannikivakka ulloq ataaseq. Umiarsuarsuillu takornarianit ilaasullit arlallit Upernavimmut apissikkaluarlutik ilaasui Upernaviup illoqarfittaanut aasaq manna niunngitsoortarsimapput. En, to, tre, fire, som taakku. Kaanngitsannikip inta. Sutaarikkat qungujulavallaaraat angallarnikiga. Takornariarpassuit? Suu, takornariarpatsigut. Aajuku takornariat Upernaviup umiarsualivianut niunaveertut. Angalaariarlutik ikunga illuatungaanut pigaluariarlutik. Angallataatillit Jan Kleinschmidtip assilisai. Nioqqatarsimapput. Aatsaat niuniarsaralutik niupput. Takornariat iluatigineqaraluarput. Isertitaqaallunga taasinnaagaluartut. Tassa annaasarpagut umiarsuit sisamat ingerlaannarnikuupput maanngaanniit tassa niusinnaannginnamik maanga. Sanaluttartorlu kommunimut noqqaassuteqarpoq. Utassilattariaqarpoq iluartin. Umiatsiaat pitsaaginngisaanni. Puttasut ikaartarfillu nutaat aappaagumiit atulertussat decembarimi umiarsuaq kingullermut ilaallutik Upernavimmut tikissasut Qaasuitsup Kommunianiit ilisimatitsipput. Tassa puttasut ima ittut pineqarput. Aappaagulu sikuerluni qaannguerunniariartoq singinneqassasut kommunimiit neriorsuipput. Ukiakkut mallertaleraangat qaqinneqartarumaarlutik. Tamakkuuppullu ullumikkut nutaarsiassiissutigisinnaasagut, aqagu allanik nutaarsiassaateqarluta uteqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.